Mañá comendo. Por que fixeches esa cousa tan mala? Mañá vou ao cine Capitol. Por que fixeches esa cousa tan mala? Mañá irei ao cine Capitol. No!